Афедералтә маҵзура Росрыболовство анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Васили Соколов аҳәамҭа ҟаиҵеит Аԥсны амшын ҵакыраҿы Ҭырқәтәылатәи аԥсыӡкыга адәыӷбақәа русура ишьақәырӷәӷәо аԥҟарақәа еиланагоит. Убри иахҟьаны амшын еиқәа иҭоу ахамса аԥсышәала қамшьы ҳәа изышьҭоу ахыԥхьаӡара маҷхо иалагеит ҳәа. Ари аҳәамҭа иашам ҳәа азырыԥхьаӡоит Аԥсны аекологиа, аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара. Еилагарақәа ыҟаӡам, амшын ҳхуп, аԥсыӡкра аамҭа азыҳәан аекологцәа зегьы агәаҭарақәа мҩаԥаагоит. Аекологиа, аԥсабара ахьчареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы анапхгара излаҳарҳәаз ала, Аԥсны амшынҵқәа рҿы имҩаԥысуа аԥсыӡкра ахылаԥшра азнауеит аԥсуа ган. Аԥсыӡкра аамҭа уи ахыԥхьаӡара ишьақәнаргылоит Аԥсны аекологиатә институт, анаҩс адокумент аминистрцәа реилазаара иахәаԥшны рнапы аҵарҩуеит. Убри ашьҭахь ауп Ҭырқәтәылатәи аӷбақәа аԥсыӡкра напы анадыркуа. Аҭырқәа ифлот Аԥсынра ианааиуа, аԥсуа бираҟ ахагылан аус ауеит. Уи иаҵанакуа убриоуп, аԥсуаа рзауадқәа рахь иааиуа, аус зуа, Аԥсынра иааиуа, Аԥсынра азыҳәан аус ауеит, убырҭ нас аимадара рымоуп, убырҭ еилацәажәара рымоуп, убри иазкны абрахь иаарԥхьоит Ҭырқәтәылантәи аӷба. Избанзар, убырҭ иазкуп абри аԥсыӡ акра ишахәҭоу ибзиан иазыҟаҵоуп. Аԥсны ирку аԥсыӡ наӡоит 20 000 тонна инаркны, шықәсык раԥхьа зегьы иреиҳаз 56 000 тонна рҟынӡа ыҟан. Ари ахыԥхьаӡара шьақәнаргылоит Аԥсны аекологиа институт. Уи аиҳабы Роман Бар иажәақәа рыла, ари аҳәамҭа аофициалтә ҟазшьа амаӡам. Уи азы иаҭахуп ҩ-ганк злахәу акомиссиа аԥҵаны аус аҭҵаара. Ҳара ҳганахьала аԥҟарақәа реилагара ыҟаӡам, аха иҟоуп аԥсыӡкра аусхкаҿы ауадаҩрақәа, иҳәеит иара. Ҳарҭ иара апроблема абас иҭбааны ҳахәаԥшуазар, иаҳҳәаратәы иҟоуп, иара аԥсыӡ зку, ахамса зку аҳәынҭқарқәа зегьы рҳәы еиқәыршәаны иркуазароуп, избан акәзар, иахьа ишыҟоу еиԥш доусы, иаҳҳәап, Қырҭтәыла ҵыԥх 100 000 инареиҳаны иркит. Ҭырқәтәыла 300 000 инареиҳаны иркит. Урыстәыла 20 000 рҟынӡа, нас ҳарҭ еиҟараны ҳцоит. Иаҳараӡак иахьа изку аиқәшаҳаҭра рыбжьарҵар рҭахӡам, избан акәзар, дара рхы иақәиҭзар рҭахуп. Убри ахьынӡаҟоу ари аԥсыӡ ахыԥхьаӡара маҷхоит. 10 шықәса инарзынаԥшуа иҳабжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны Аԥсны амшын еиқәа аҵакыраҿы мыругала еиқәыршәу аҭырқәа ӷбақәа аԥсыӡкра мҩаԥыргоит. Иҭырго аалыҵ Аԥснытәи аԥсыӡтә зауадқәа рахь ирышьҭуеит. Араҟа аԥсыӡ ашыла алхны аалыҵ аҳәаа иахыганы ирҭиуеит. Иазгәаҭатәуп, Аԥсны аус шыруа быжьнаплакык, наплакыцыԥхьаӡа иаԥҵоуп 25, 30 усурҭатә ҭыԥ. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.